En una granja vivían dos gallos fornidos y muy coloridos, que eran los mejores amigos. Desde que eran apenas unos polluelos, se habían criado juntos, por lo cual siempre se ayudaban y se defendían el uno al otro. Todos los que los conocían en la granja juraban que eran inseparables, y ellos también se consideraban los mejores amigos. Hasta que un día ocurrió algo que se interpuso entre ambos. Llegó al gallinero una gallina muy hermosa, con una mirada tan coqueta que ambos gallos, desde el primer instante, se sintieron enamorados de ella. Pero esta gallina era presumida y muy arrogante, y en vez de decidirse por uno de ellos, dejó que los dos se enemistaran y empezaran a competir por ella. Viendo en el otro a un rival para su amor en la vida, los gallos se convirtieron en los peores adversarios, y día y noche empezaron a discutir entre ellos. Se lanzaban miradas de odio y se lanzaban dolorosos picotazos para ver quién se quedaba con la gallinita. ¡Qué lástima que dos buenos amigos tengan que acabar así!, decían los otros animales. Un mal día, se enfrentaron en una pelea definitiva para decidir quién sería el gallo afortunado en estar con la gallina. Los dos pelearon con todas sus fuerzas, lastimándose mutuamente y olvidando todos los buenos momentos que habían compartido de pequeños. Finalmente, uno de los gallos ganó, dejando al otro abatido sobre el suelo, respirando con dificultad, muy lastimado y con la mitad de sus plumas desperdigadas por el piso. Se sintió tan humillado por la derrota que se encerró a llorar en el gallinero, escapando de las miradas de su amada y del resto de las criaturas de la granja. Por el contrario, el gallo ganador se llenó de tanta soberbia que se subió encima del teclado de este gallinero para llamar la atención de todo el mundo. Y gritaba: ¡Ey, ustedes! Nunca van a ver un gallo que sea más listo, más valiente y más apuesto que yo, exclamaba lleno de presunción. Como han podido ver, soy una criatura muy hábil, que no le tiene miedo a nada. No encontrarán a nadie que sea más hábil en varios kilómetros a la redonda. ¡Vamos! Vengan a vencerme si pueden. Saben que soy el mejor y lo tienen que admitir. Mientras parloteaba sin parar, el gallo no se dio cuenta de que por los cielos descendía una enorme águila que, después de ver a aquel gallo vanidoso en el tejado, decidió que sería fácil capturarle como presa. Cuando el gallo intentó correr para escapar, ya era demasiado tarde. Aquel despiadado pájaro lo tomó entre sus garras y en pleno vuelo lo mató para convertirlo en su cena. Y nunca nadie volvió a hablar de él. Moraleja: no está bien darle la espalda a tus amigos en los momentos difíciles, y mucho menos ser presumido y alardear de tus logros. Aprende que lo que tienes o sabes es para ayudar a los demás, no para humillarlos y sentirse más que el resto. Sé buen amigo, sé modesto, y te irá bien donde quiera que vayas. Piénsalo. Gracias,